Boni yak rogo tam tam manwi tong. Pistol twijak. Oro kokha. Oro lock tho. Lock. Hwnkhe olo nwng jephuru kharkha, nwng bahai khe aphuru nono sabo recovery khaikha, hospital bahai khe sokphaikha? Ang nijini kharinai call khaikhe param borok phaikhe police thangkhe police rok twi. Police rok da nokno hospital tubu? Bumung tamo nini? Ha? Sudhir. Je buthar khibi Sanjit. Ani kami ni jakhani bwswk se. Tam para. Saram Sadar para. Tam bolti rok, tai bolti bolti kok sakha je se. Chwng abo porani thai se je khna khe, khe chwng ma kha laga bu baba. Lata kotor kotor twi se khoi. Khe da bai se puila ano tani se tongkha. Khe ba ma khar sini bile. Khorok bwswk rok na borok? Emne ang wansuk sasalo mole to bujak tongkha khe soi satta, satta atta bo wng twi wng cycle. Kan to cycle bo damage wng thangkha. Cycle rok bebak bokhok bai aro no ta bo spot rok. Cycle ani bo bokhok bai bokhok bai. Tongkam hai. Tam bung bini sisini. Ada aro nakha ta na? Hai khai rwkha ta, hwnkhe aro nakha ta. Khai hwnkhe totro nangkha ta. Boro boro nangkha nini tai? Ani omo simi no. Hwnkhe omo kati phuru khe ang borok khok lai khe omo kuk kha. Yakung, yakung kisa tisa di tamo. Yakung katam. Kwsa kotorma wngjak. Ako kwlai to kuk kha. Bo khar. Birjini thang kora. Ni bung tamo kamo? Surjo Debbarma. Tiri sini. Khoroksa phano siniya. Nwng kha boro tongmani? Ang ko ang bondo nang thangmani. Ang nogo bag khaisa khe bongo nang ang khaisa kha. Bongni yago tam tam manwi no. Bongni yago da rok nugo ang. Da la rok nugo. Da la rok nugo na. Sir, ang bo saimaya, sadi sanja jora o se khwnao je buini khugo se khwnao bo ba, hwnkhe bo nogo call khaina phano khai se maliya bo. Tamni hwnkhe bo belai kheno serious hinwi khwnakha ang, hwnkhe khwnamani logi logi no ang phai sokphaikha hospital o. Hwnkhe phai nuk phaimani belai kheno serious no wngjak bo. Ekdom sak dukhu rok belai kheno manjak, hwnkhe bo phungo call thangkha, ang naijakliya abo sabni call thangkha, hwnkhe call thangmani pore hwnkhe bo nogo kam khai tongmani no, khai tongmani pore hwnkhe bo phaikha, hwnkhe meeting tongo hinwi simi sai kabui phai paikha ta bo. Hwnkha hwnkhe ang khai tamse lerkha hinwi tongo, hwnkhe agi bo to meeting rogo phaikha hwnkhe to motamuti lero, hwnkhe ba iko 5ta ba 5:30 rogo hai wngna ang khwnamani. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang khwnakha, hwnkhe chini nog ganani borok rok sao ta khwnakha, hwnkhe khwnamani pore ang phaikha ta iko hospital phai sokphaikha. Hwnkhe nogo omono ta belai kheno wngkha, nogo samung khlai chanai borok ba omo hai wngjak tabuk nok nukhung chaloknai borok sa hwnkhe ba belai kheno tamjani bahai bile sir abono hwnkhe sai. samung tangwi charwi bo cycle tongmani khungsa abo bo kwrwikha, hwnkhe helmet thupjaknwi se hinwi sao bo, hwnkhe bo jagao no se, tamoni sanai abo belai kheno wngkha chwng khamo. Helmet rok kwrwi hwnkhe bokhorogo je nai rwmani borok, hwnkhe borokni target hwnkhe borok bwtharnani hinwi se borok wngkha khlai khe omo hai. Hwnkhe borok aro bo nokni phaio. Aphuru nono kunu sawi de phaio? Bo sai phaikha, borok thanai hinwi swngmani meeting tongo hinwi sao, aswk sao bo. Koita rogo? Bo phai, bo khna kana 11ta ba 11:30 dige ang phai rok. Aphuru phaimani ta nokni? Hwnkhe aboni pore kok khaijakliya ta ang. Mane agi rogo bo phaio hwnkhe ba. Call khainai khe hwnkhe sarigo call khainani hin tongmani no ang nogo samung rok pailai ang tongkha, samung rok paikha hwnkhe call khainai hin tongmani no. Hwnkhe aphuru no ang buini khugo khna kha ta. Hwnkhe nwng pore khe nini logi songno contact de khaini khe omo hai? Contact khaiya, khaimani pore bo sao ang ta hospital o se, Khelengbai hospital o hwnkhe tamo wngkha ang swngmani, omo hai omo hai hinwi sao ta, bo bujak kha hinkhe sabo bai mani hinkhe BJP ni borok rok bai hinwi sao. Je borok je amo hai ghotona wngmani pore, kunda saka bo nono je omo je phona chok hai khe ano khai khe ang khe. Bo bumung le saliya, haikhe BJP ni borok hinwi sao, BJP khainai borok hinwi ta. Hwnkhe abo bo siniya, bo siniliya sao, tamni hwnkhe bo aswk dol kwbangma bujakmani ba lengwi thangkha hinwi sao, tei lengwi kwlai thangkha bo hospital o, tamkhe sogwi bo sai se maliya. Para boro? Para hwnkhe Khuntamara. Hwnkhe tabuk nok nukhung chaloknai borok se abo hai serious kwlaijak hwnkhe ba ani nok nukhung cholina nang bwle ang tamkhe cholinai tabuk. Abono norok no kaisa obo bebosta khlai rwkha hwnkhe je wngkhanai je bono amo hai khlainai janja party ja khaidi abo to hai je ba na borok hamjakhe borokni party borok khaithwng bo je hamjakmani bo party khaio hwnkhe ah jaga to amo hai khe bulaina kok kwrwi bwle. Hwnkhe tabuk tamo wngnai ani poribar tamkhe cholinai nok nukhung tamkhe cholinai. Bo khe Tipra Motha khaio norok ta. Hwnkhe bo to samung se khlai chanai bwle, hwnkhe din hajira khai chanai, tabo cycle bo nosto, amo hai khlai rijak kha, hwnkhe bo bo bini sak sori bo ta belai kheno hamya, hwnkhe tamo khai cholinai nok nukhung. Puilano belai khe kha khammani kok. Norokni media ni tini belai nangkukmani bai tini kokma sakha. Chwng oro chini bubagra bai ringjak, chini Agartala o Malam chini waisa chini meeting tongo. Aboni bagwi chini protekta area ni borok rok 527 ta ADC village khajak tongmani, aroni chairman hai khe jara active leader rokno ringwi chwng Malam chini waisa tini meeting. Aboni pore chwng oro khnakha thangphuru no ano je Radhapur ni OC phone khai sakha, oro kaisa BJP ni program tongo. BJP ni program tongma to mukhyamantri phainai chwng kunu sana bo kwrwi, abo boni bathai phano ma sakha. Aboni pore chwng jotono chini protekta VC ni leader rokno chwng Agartala o thangjak. Hothat khai prai 3ta, 4ta hai rogo chwng khobor mankha, oro Khumulwngo bujakha. Sab bujakha hinwi khoj khainai ba Tipra Mothani jara se supporter khai tongnai rok. Borok tong kwchang tongmani, mane tong kwchang mane samung nangwi kwbangma jaga to thangwi mano borok to area ba. Ar thangmani o BJP ni gunda bahini rok, prai ang je khwnamani hwnkhe 8-10ta hai bai borok lama o kasui, borok no kasui rwkha. Borok thana nai kunu kwrwi borok suja kok, Tipra Motha khaio. Obo haino bono tara Tipra Motha khaio hwnwi bono kasui tabuk je no nukha na khoroknwi tabuk hospitalize tai kisa misa tuk tek joto bono naijagwi thangkha. Oboni bagwi aswk khe selengma singjak, Tripura ni mukhyamantri phaina hwnkhe hai tong kosong tongnai hai buida thangman ba. Mukhyamantri phaina phaidi kaham kok bini develop ni kok sapaidi, area ni kaham ni kok sapaidi. Phiyaba bini je kormi rok omo hai khe chini je tong kosong tongnai, para kwchang kwchang tongnai borok no kasui bumani. Omo bagwi belai khe chwng dukhu nangkha. Boni bagwi chwng omono kok sanai, tabuk chwng oro hospital o chwng to Agartala ni phaimani lerkha chini aro program paimani. Tabuk chwng hospital o naiwi chwng tak thana o thanai, thana o thangwi kok sanai. O dusi no jodi omo hai tong kosong tongnai no buma, bunai rok no tini jodi borok no jodi police rok jodi abono jodi arrest khaiya hwnkhe chwng FIR bo khainai, arrest khaiya jodi hwnkhe chwng public romwi borok no chwng thana o rinai, obo challenge khaina bagwi chwng tak thana ni thani tongo, baki kok chwng bai kok salainai. Omo bagwi chwng thana tamo decision na. Tam kok rw, abono chwng tak thana thanglainai, chwng thana bai kok saya kok tak thanglainai. Tabuk amo hai je patimungno twiwi norok je bujakmani ta, a bujakmani bo kebono identify khai de mankha? Chwng to oro norokni media ni bisingtwi naro norok swng tini chwng khna naina phai phuru borok to sini mankha, borok koyek jona sini mankha, koyek jona sini kha borok to je tabuk chwng mankha para kaisa si, para kaisa ni borok rok se obo hai khe bulai tongo, tar mane para kaisa ba botam party bai botam support kam to sinai no, obo khe siniwi borok khlaio, boni bagwi teibo chwng khna kha, borokno direct koknani bagwi lock khai khirkha silai. O bhai rok khna o, abo to borok ni je saman kok se nong media o nok je saman khna kha. Boni bagwi silai twi da twi kasui bu, tar mane nukha chwng helmet nugo. Total helmet nugo, soi khna kha tabuk chwng khna kha. Borok ni je, borok je personal khlai chalok tongo bongni bike. Tinta bike already seize khlai rwkha. Swbai khibi bai khe aborok chwng khna ya, chwng to horo achuk nai malaya. Aboni pore tamo wngnai chwng khna baki kok se. Hambai. Khorok bwswk injured wngkha? Tabuk chwng khorok bwrwi. Khorok bwrwi no oro chwng injured nuk khaikha, baki tuk tak kisi misi je bono hwnkhe naijak rok da thangkha abo ang aswk clear kha, tabuk khorok bwrwi no chwng oro man phaikha. Hambai. Phai tamo kok salaijak kha? Naidi actually, chwng tabuk horni bisingo no Radhapur PS o phai sok paikha. Chini oro tongo amchaini no chini MLA tongo, borok gwnang Swapna Debbarma, tei Honorable MDC tongo, borok gwnang Ganesh Debbarma, tei chini Siklani President tongo Suraj Debbarma, tei district ni President borok gwnang Jiten, tei joto chini warrior tongo. Actually, mo tini je gothona wngmani, mo belai kha khamma hai ma tongkha. Tini chini oro Khumulwngo manoniya Mukhyamantri je kaisa sobano twiwi tini BJP ni gunda bahini rok o area o kaisa chokranto khaiwi je Tipra Mothani supporter rokno bunani bagwino borok tini o jaga o program khaiwi chwng srai srai mankha. Tamoni bagwi hinmale o Commando Club Radhapur o program wngo, Radhapur BC o. Kintu chini Tipra Mothani supporter rokno borok attack khaikha. Nini South Radhapur ekdom hachal prai 4-5 kilometer hachalo. Tini o jaga o chini Tipra Mothani supporter khorok bwrwino borok ekdom darok bai tai nini arms pura latha tongo tei pura pistol bai ekdom pura attack khai badly ekdom injured wngkha, nok nukha tei hospital o khorok bwrwi ekdom serious injured wngkha. Samol Debbarma, son of late Budu Debbarma, tai Sanjoy Debbarma, late Surjo Debbarma, bini son of late Narendra Debbarma, tai Sudhir Debbarma, son of late Buddhamoni Debbarma, tai Joseph Debbarma, son of Subodh Debbarma. Borok ekdom serious babe borokno attack khaikha. Ar jara attack khainai no chwng sino, borok sino sao para kaisani borokno. Mo chwng kidukkun din phano tolerate khaiglak, tabo chwng oro SDPO kok saka, additional SP kok saka. Kintu chwng khana ultimatum time rikha bono 11ta ni bisingo jodi o je chwng oro FIR copy khaimani je o borokno jodi detain khaiya hwnkha khe khana chwng tai rehai riglak borokno, nangkhe public bachai romnai chwng. Tai kaisa kok, manoniya Mukhyamantri no ang omono swngna muchungo. Manoniya Mukhyamantri Shri Manik Saha ji je jagao program khaina thango, a jagano gotona wngna nango. Mandai thangkha Mandai gotona wngo. Khumulwng phai Khumulwng gotona wngo. Tagodala thangkha Tagodala gotona wngo. Mo tamo sala? Mo kaisa conspiracy sompurno bhabe Tiprasa bai Tiprasa rokno bulai riwi butharlaini bagwi ekta chokranto choli tongo. Omtwin jodi khai tongkha hwnkhe Khumulwng o Tagodala area o tei Chief Minister tei kailiya hai si jepang tong. Karon bo phai jodi gotona wngkha khe violence khai wngkha hwnkhe chwng omo kunu gose naglak, chwng will not tolerate hai si. Ang bono open challenge sao hai si jepang tong bo. Bo je jaga gotona, je jaga thang thang gotona nang. Tini o jaga santipurno bai program wng tong thang tang Tipra Mothani support thang buna nang. Attempt to murder, not only bu simi ya. Da bai tan kha helmet tongwi bas ya kha. Khunjura ki da bai tan khunjura kisi thang kha. Chini khoroksa Samol Debbarma pura 3-4 ghonta kwlai lama kwlai kebo saimiya bridge to kwlaijak. Broni bike nosto, bike pura phadre ki kha. Ha? Police khosai na hang kha ulo. Chwng saimani area o sabo pistol twi tong, already chwng FIR bung khai khe khana bini action nango, chwng SDP no saka, additional SP no saka, SP no saka, khana bini jodi borok action nai hwnkhe detain khai hwnkhe chwng kintu yakar glak, chwng mohai thana tongo tamo kwrwi ba tamo sadi. Thana tongo se kunu action ya hwnkhe bo chwng tam khaina? Omo waisa ya, tini waisa ya Khumulwng gotona. O Khumulwng gotona tini waisa ya. Chini Tipra Motha ni party o sokjago. Haibo chwng tolerate, mane chwng siring siring tongo. Chini borokno attack khaio chwng haibo siring siring tongo. BJP ni kormi hinkhe kisisa khoros wng hwnkhe tamo high level authority ni instruction pu. Borokni high authority tong, public ni high authority hai se. Public ni high authority ni mungwi param borokno, chini param borokno tamo khai kaisa violence khaiwi chini borokno case riwi khaina bai chesta choli tongo, taise tabuk election gana. Tiprasa Tiprasa no bulainani, Tiprasa Tiprasa no chok khaiwi, tamni bono divide khai case khainani bagwino mo kaisa chokranto choli tong hai se. Ang manwi mukhyamantri sana muchungo, manwi mukhyamantri উদ্দেশ্য করে আমি বলতে চাই, আজকে এখানে এসে কি বলেছেন উনি? বিজেপি কর্মীর উপর কেউ যদি আঘাত করতে চায়, তাহলে আমরা কিন্তু ছাড়বো না। হ্যাঁ, এটা কি কথা? এটা উস্কানিমূলক কথা না? আপনি একজন মুখ্যমন্ত্রী ত্রিপুরা রাজ্যের, আপনি কি শুধু বিজেপির মুখ্যমন্ত্রী? সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী আপনি, কিন্তু আপনি মুখ সামলে কথা বলবেন। সব জায়গায় উস্কানি কথা, উস্কানিমূলক কথা বললে হবে না। এটা কিন্তু তিপ্রাসারা এদের যথেষ্ট বুঝেছে আপনার কি চক্রান্ত, এটা আমরা কিন্তু ছাড়বো না। কিন্তু আগামী দিনে খুমুলুঙে আমরা এইভাবে যদি আপনি এসে যদি আমাদের এখানে ভায়োলেন্স করেন, কিন্তু আমরা করতে দেব না hai se. Chwng bono program khaini glak hai se. Karon area shanti tongthok chwng naio. Aboni bagwi tini Tipra Mothani borok rok khorok bwrwi jebe attack khaijakha. Haibo Tipra Motha tini bo chwng kebno palta riya, chwng law and order no chwng bisas khai tongo, chwng sai rikha. Law and order tongo, law and order joto bagwi soman. Chwng haibo law and order chwng yago naiya hai se. Kaje oro bujina nangnai. Khanani bisi chwng deadline rikha. Khana 11ta bisi jodi borok kuno action naiya hwnkhe chwng public kuno aswk tonglak. Public jothesto alert tongo, ebong chwng sinibo tongo, a borokno sabo sabo pistol twi guri tong, sabo sabo oro khai tong, gunda mostan khai tong, chwng sini tong, kintu omo chwng yakarglak hai se jephuru. Hambai. Tabuk je o patimungno twiwi thana o khorok bwswkni bumungwi FIR khlaijak kha. Tongo oro chwng, chini oro tongo. Je sinimani tongo, a dojona tongo, chini oro FIR khaijak. Chwng abo tabuk leak out khaiya, bumung saya. Karon bumung sakhe abo jothesto abo leak out thangwi chaya. Chwng abo bumung saya, jothesto chwng ri rikha, thana, police no ri rikha chwng. Abo khana bising action najaknai hai se, norok nuknai hai se. Police ni bwkhak tei tamo kok rwjak kha borok? Police ni bwkhak tei omo sakha FIR khaikha tabuk, FIR borok nainai statement already borok najak tongo. Identify khe borok police with video soho borok khainai. Hwnkhe by day after tomorrow, abono chwng borok action nanai bai borok chwngno kok rikha.